itu ini tanah-tanah di sini itu sampai berlumut seperti ini karena memang e, saking rimbunnya ini sama pepohonan jarang temu sinar matahari jadi cuma di bawah-bawah pohon ini sampai berlumut seperti ini tuh. Opat. Oh, apa? itu apa? oh ini dia mah. Enggak ada Alhamdulillah ternyata ketemu warga dan di sini tuh eh uh, ya, ini masih pentil apa apa emang segini sepertinya ya? ini udah tua Soalnya udah tua ya hmm. Pak hmm, itu unik banget ya. udah tua sahabat jangan lupa subscribe kuningan turunan kidul ya. kuningan turunan kidul ya. abadi <laughs> Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat kuningan turunan kidul Jumpa lagi bersama Mamang di acara Ngaprak Mapayan Lembur Mapayan Jalan Setapak Di vlog kali ini Mamang masih berada di Kabupaten Ciamis Tepatnya di Desa Situ Mandala Kecamatan Rancah Kabupaten Ciamis Dan ini nama kampungnya itu Kampung Saninten ya sahabat Dan Mamang ini berada di pinggiran hutan Mau mengunjungi empat rumah yang berada di pinggiran hutan Oke penasaran seperti apa suasananya ikutin terus perjalanan memang di acara ngaprak mapayan lembur mapayan jalan setapak. Oke sahabat jadi seperti ini jalannya itu belum jalan aspal di sini itu sahabat ataupun jalan soran. Di bawah itu ada sawah baru dibajak karena memang ini baru memasuki musim hujan ya ada kandang kambing juga di sini nih sahabat lihat ini eh, pinggiran hutan banget dan ada beberapa rumah sahabat di sini itu kelihatan sudah kelihatan eh, ada satu rumah pertama di sini kelihatan ada atap ya di bawah juga ini ada yang lagi ini bajak sawah Nah ini sebuah perbukitan sahabat tuh Dan di bawahnya sawah Dan seberangnya lagi ini Perbukitan juga tuh hutan Di sini cuma terdengar suara-suara penggeret -suara Ini kandang kambing juga tuh sahabat. banyak suara cuma naik di sini atau orang kadang orang menyebutnya itu tongeret ya tuh di sana itu ini perbukitan sahabat dan kayaknya nggak ada rumah sih menurut informasi itu rumah cuman sebelah sini pinggirannya saja dan ini rumah pertama yang memang lihat sejuk banget sih di sini adem ya masya allah burung-burung uh, seperti biasa saya sama Pak Epo sudah duluan sudah nyampe sini tuh bisa sahabat lihat ini ke atas itu hutan tidak ada rumah di rumahnya menurut informasi itu cuman ada di sini tuh ada beberapa rumah lagi di sana. gimana Pak Ipul sudah selesai belum katanya? kontennya belum baru ya beberapa menit jadi di sini cuma ada empat rumah ya Pak Ipul hmm, ini kan rumah, kampung terpencil hmm. suasananya sangat adem dingin adem dan ya, ini ke atasnya itu hutan tuh berarti rumah cuma di sebelah sini Selatan saja kayaknya ya kampung sini. Masya Allah, benar-benar sejuk banget sahabat di sini ya. Dan ini, ini kayak rumah kosong sih. Yang ini rumah semi permanen sahabat sama ini. Dan ke sebelah sananya ini udah rumah permanen. tuh ini tanah semua tuh jadi halaman rumah itu akses antar rumah itu masih masih apa tanah seperti ini sejuk banget sahabat di sini ya Ya Allah, ini ada jalan setapak juga ke atas. Kayaknya ini buat ke kebun sih biasanya. Tuh ini tanah-tanah di sini itu sampai berlumut seperti ini karena memang uh, saking rimbunnya ini sama pepohonan jarang tembus sinar matahari. Jadi cuma sebagian sinar matahari yang tembus ke tanah tuh dan di bawah-bawah pohon ini sampai berlumut seperti ini tuh. Masya Allah. Oh di sebelah atas juga ini ada dua rumah tuh Berarti total lima rumah sama itu tuh Rumah kosong atau apa ya Nah kesininya udah batu sih Kayaknya bisa juga lewat sini nih Tuh ini ke bawah itu sawah semua cuman belum ditanami lagi padi ya karena memang baru di apa namanya dibajak aduh gak ada orang lagi sahabat sini memang belum tahu nama kampungnya ini nggak tahu Pak Epo tadi udah tahu atau belum ya ini ada rumah lagi ke sini nih sahabat dan jalannya ini jalan batu ke atas nih memang penasaran mau ke sini nih mayoritas sih sudah permanen sahabat di sini rumahnya ya rupanya ke mah cuma dua ada lagi rumah berarti cuman ada lima bangunan yang satunya itu sudah kosong Assalamualaikum. Nah, Bu. Eh. Ngiring amengan, Bu. Ke mana kita ngom? Ya nuju ngamera wae ieu teh. Ieu teh cuman aya sabaraha bumi paling dia oh, ya. teh? Oh, paling dia. Mohon. Opat tuh sampai kita hiri sampai Opat. Oh. Opat. Lah nang hiji mah kosong kaya jamian. Oh, kosong. Pantes ah. Ieu teh nami kampungna teh naon? kampung Bunih Hilir. Bunih Hilir. Oh. Desa situ mana? Oh. oh blok nap naon ieu teh di dieu ya, paling dieu saninten malingping oh blok saninten mentah saninten malingping oh hmm. ieu ya, mah ka dieu buntu bu ha eh? ka, buntu, ka pala, dia na buntu ka paling dieu na ka di kana warung mun aya warung unggul di ujung mah oh aya warung aya bumi dua hmm. Oh. oh, oh. Apa ini tuh sekarang nama? Oh. Ya teh ke puncak teh aya Nah, on paling itu. Aya pang ambe saung. Aya saung. Saung. Oh, di hmm. <laughs> oh, puncak sana katanya ayah ada saung. Oh. Di atas itu ada saung sahabat dan ini daerah Saninten. Ada puncak Saninten. Di mana ah. bahasa? Di Kuningan. Oh. Saninten itu tempat wisata, Bu? Saninten tempat wisata? Hmm. Nah, itu, hmm. rame Di Saninten rame? Nah, tepat, rame. Bisa, man, itu tuh Oh, enci, hari Kasih, puncak emang rame, ya. Ayah, ayah, hmm, tapi jarang muka itu panginunya. Oh. ya. Dasar kabuni, ban Ite desana? Desa na... ditu desa mana? Oh, situ Mandala. Oh, situ Mandala. Kampungna Buningilir. Blokna blok Bali blok sing hmm. di tong. Buningilir nama jalanna, mana? Mandala, oh to ge. Bali kidul. Oh, no no no. Mikirate to suka sarisan desa. iya, Bali de ya, Mas. Ka ditu Mandala. Oh, no no Dia ma... usum nyambut, ya, oh, no. Liam masih kusum nyambutnya ta

Untuk baru acan pentilan deh. Kacan. Hmm. Ini pohon pisitan sahabat. Gak ada rumah lagi sahabat di sini cuman ada di atas ada saung katanya. Wow, ini cuman sampai sini rumahnya tuh ini kandang kambing. Masya Allah. Di bawah itu rame ada ini ada ada lapang poli di sahabat kelihatan tadi dan anak-anak lagi main poli ya dan ini lokasinya itu berada di pinggiran hutan di bawahnya itu sawah ya terus Hat... di itu satu rumah bu mangga kita balik lagi ke bawah ya Alhamdulillah ternyata ketemu warga dan di sini tuh eh, nama kampungnya itu Kampung Saninten ya. Ah, Pak Epul. Ini mangga kok kecil atau ini masih pentil apa apa emang segini? Sepertinya ya? ini udah tua. Kayaknya udah tua ya, Pak. Hmm, itu unik banget ya. Udah tua, sahabat mangga kecil. <laughs> mangga mini ini mah. Hmm, mangga jenisnya jenis apa ya? Nama mangganya. rumah kosong, Pak. Kurang tahu sih kayaknya ada sih, Pak. Ya, kayaknya ada penghuninya sih ini mah. Nah, ngobrol. Ngobrol. Silahkan kalau mau ngobrol. Tuh, unik banget di sini ini mangga tapi kayak udah tua tuh ukurannya itu kecil-kecil sahabat ya ada yang tahu ini mangga jenis apa dan lebat banget ini satu apa namanya kalau bahasa Sundanya itu satu rangga itu kayak buah apa ya unik sih ya Banget di sini, suasananya itu.